Үөйэ, хаһан бу дьоно кэлэн ылана бырыла. Кара уонна бу буруйу оҥордоҕуна эбэтин курдук аатырар. Үчүгэйи оҥордо бэйэлэрин курдук аатырар. Ону оҕото көрөн абырар. Эбээ, Дьэ тугуй? учууталым эмиэ задание биэрбит. Нэ тоҕо дьахтар бииллэгэ бэрт була күн аайы араанай биэр да биэр. Ииллэгэ уоҕуртаан. Эбээ, нууччалыы таһа билээни. Былы судаарыскайдары кытта дьукаах олорбутум аҕыйах тылы билэбин атта кытаат. Орукка айым. Эбээ, сахалыыттан нууччалыыга переводтуохана. Аа, дьэ, ону өссө үчүгэй буолбут. Күн аайы тупсан иһэр. Тоҕус сымыйаны аһасыата хара киэһэҥи да үөрэ үөрэ тугу даҕаны буолбу онтон олойон-чолойон дьэндэйэ көстүбүтэ көстүбэт. Күн аайы хаарда бэргээн иһэр. Үөрэннэҕин аайы. Туох чиниисэ саҕаран истэйэн олордо. Аҕыс иилээх, саҕалаах аан ийэ дойдум. Оо, тугун дэлэйбит өйдөөх. Тахта ии диэн курук суруй, восьми круговой диэн. Восьми круговой саҕалаах диэн воротниковой диэн буолар. Дверь, мать родина, дверь! Аан диэн дверь! Айахай билбэт оҕо. Мать родина диэн суруй! Айа суруйгут ээ айам Абалаах баайы. Уох күнү буһа халлаан хараҕара дүбүөрэнэллэр уонна. Баччаҕа аан диэни билбэккин да дверь диэн буолар. Эбээ, мать? Дверь, мать родина суруй. Накаастаах да Ой, олох киһи тымырын быһан өлүөм иннинэ өлөрөр буолла буолла. Айа да. Онтон чэ тугуй? Дьокуускайга таас оскуола тутуллубут. Абыраабыттар ото сааты биирдэ маһы тутуохтарын Дьокуускай диэн Дьокуускай суруй саата ханна олорорун билбэт буолан накаастаах тыбаҕай доҕор. Киэтэн иһэрин суруйан испэт. Дьокуускай диэ стеклянная школа диэ. Тутулунна диэн этиэм билэр таапта. Арестован диэ. Тутулунна диэ арестован. Дьокуускай стеклянная школа арестован суруй. Чугуруҥну диэн баран олох да бар. Онтон Миискэ килиэп бүппүт. Хайда урут хойулу килиэптэн көрүммэт аллаллар. Эбээ манна төбүнэ. Итиннэ да буолла хайа анньа була хата кии килиэби уһугун олорон билбэт Миискэ диэн миискэ суруй түргэнник миискэ килиэп бүппүт да. Бүтэн. Скончался диэн. Бүппүт диэн скончался диэн була өйдөө. Хара киһиэхэ да үөрэнэ саата бүппүт диэн тыл билбэт. Эбээ, онтон мин кэмпиэтим бүттэҕинэ нууччалыы туох диибин? Кэмпиэт скончался диэн буолар.